Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi Terutamanya tahniah kepada pelajar yang hadir pagi-pagi. Susah nak bangun pagi ni. Ya, dapat duduk berkongsi. Tahniah juga kepada Cik Sakrali Syamsuddin, Presiden Persatuan Teater Malaysia yang hadir bersama berkongsi. Walaupun kita seadanya ini, tapi kita gunakan ilmu ini untuk bertukar-tukar fikiran. Juga kepada Cikgu Syamsuddin dari Sungai Petani Kedah. Oh, yo. Guru dan juga mantan pelajar Universiti Kedokteran Malaysia. Sebelum Dr. Fatilah. Dan baru dapat anugerah puisi tadi malam. Oh, okey. Anugerah paksi dan seman. Okey, dan apapun mungkin apakah saya ada di UKM atau tidak, tapi bagaimanapun generasi berjuang tetap diteruskan kepada adik-adik yang semangat pagi ini hadir di sini. Tahniah. Dalam wujud perkembangan dunia teater, saya berpegang kepada tradisi bangsa dan adab orang Melayu. Kita belajar tentang adab, tradisi dan budaya itu yang dikekalkan oleh orang Indonesia atau bangsa Indonesia. Begitu juga dengan Thailand dan sebagainya. Mereka bercakap dalam bahasa Thailand, ya, tradisi Thailand, juga Indonesia walaupun di China, Jawa, tapi tetap berbangsa Indonesia dan cakap bahasa Indonesia. Tradisi itu wujud mulai daripada sekolah dasar. Karena apapun saya mengatakan, kita harus bermula daripada sekolah. Dari sekolahlah bermula yang dikatakan belajar sampai bermain sampai belajar. Ada TSK, ada Tadika, ya. Di Singapura ada playgroup dan ada teater kanak-kanak, ada puppet theater, dan diajar di situ. Kita dulu ada ramai tokoh-tokoh puppet, sudah tidak ada lagi. Kita dulu ada Sudiro main puppet, tak ada. Ya, kalau di Indonesia ada Unyil, dulu terkenal dengan satu program TV Unyil. Begitu juga di Malaysia sekarang ada Upin Ipin dan Bobo Boy, dan masuk Indonesia, terkenal di Indonesia. Dan orang Indonesia pun boleh bercakap Melayu melalui Upin Ipin. Pentingnya media komunikasi menyebar kepada seluruh alam. Di Indonesia, di Filipina dan sebagainya, Upin Ipin dijual. Begitu juga kita lihat tradisi Jepun dengan teknologinya, dengan kabukinya, kita masih dia masih bertahan hingga hari ini dan adabnya masih bertahan. Karena saya mengatakan kerana adab apa? Karena dulu bila masuk universiti pagi-pagi mahasiswa akan mengucapkan selamat pagi tuan, selamat pagi encik, apa khabar dan sebagainya. Apakah sekarang masih ada tradisi itu atau tidak? Bagaimana guru-guru mengajar? Dulu kita diajar rukun negara, kepercayaan kepada Tuhan, kesusilaan. Apakah itu dipegang atau tidak? Kalau tradisi itu dipegang sampai sekarang, ya, mempertahankan, saya sering mengatakan bahawa mempertahankan bahasa, terutamanya bahasa Melayu, ya, baru bahasa Inggeris, bahasa Melayu itu dipertahankan tidak? Kadang-kadang orang Cina itu lebih bijak bahasa Melayunya dari orang Melayu sendiri. Saya sering mengatakan dengan pelajar, ini pernah saya katakan pada seminar di Atma, ya, satu contoh,
tolong buka aircon. Aircon bukan bahasa Melayu. Tolong start kereta, saya bagi kunci budak. Tolong bila nak start, saya bagi kunci. Start kereta, start itu dalam bahasa Inggeris. Kenapa kita tidak membiasakan dalam bahasa Melayu? Begitu juga bila kita bercakap dengan orang Bangla atau orang India, kenapa kita harus ikut cakap Bangla? Mana mau pergi? Pergi mana? Kenapa kita tidak bercakap dalam bahasa Melayu? Kamu nak pergi mana? Boleh kamu bertutur dalam bahasa Melayu yang baik. Sebagai seorang guru bahasa Melayu, sebagai seorang yang beridentitaskan bahasa Melayu, perjuangkan bahasa Melayu. Perjuangkan tradisi. Karena inilah yang menghadapkan kepada dunia teater. Maka itu banyak naskah-naskah Indonesia yang ditranslate dalam bahasa Indonesia daripada bahasa Inggeris menggunakan bahasa Melayu. Oedipus Sang Raja, Julius Caesar, berbanyak buku terjemahan dalam bahasa Indonesia. Dan kita berapa banyak bahasa Melayu yang diterjemahkan dalam bahasa Inggeris, terjemahkan dalam bahasa Melayu. Kenapa tokoh-tokoh akademik dan sebagainya tidak mempertahankan ini? Mempertahankan bercakap tentang bahasa Melayu, tapi bahasa Melayu sendiri tidak dipertahankan. Ini saya masih mempertahankan ini. Dengan pelajar pun saya katakan, kadang-kadang saya usik dia, bila nak start, saya bagi kunci aja. Ya, ini kunci start lah. Bila nak buka aircon, kan, bukan pengahu dingin ke? Karena ruang lingkup budaya kita mengamalkan bahasa itu sehari-hari. Kalau kita mengamalkan amalan bahasa Melayu yang betul, dia akan jadi mengamalkan bahasa Melayu yang betul dan tutur bahasa dengan baik. Dan kita kaya dengan peradaban bahasa Melayu dan peradaban naskah, puisi dan sebagainya. Sebab teater luas, ada tari, ada puisi, ada sastra dan sebagainya. Teks sastra itu yang penting diangkat. Begitu juga dalam Inggeris, Amerika dengan British lain, tapi teks bahasa Inggrisnya lain dalam British. Ini yang harus dipertahankan. Begitu juga di Indonesia mempertahankan tradisi dan budaya nenek moyang kita. Walaupun satu contoh, walaupun orang Minang duduk di Malaysia, tetap mereka akan mengakukan saya orang Minang. Seperti Pak Yop, ya, Pak Sopian, dan ada marga dia, ada suku dia. Minang apa? Jadi kalau orang yang tidak tahu latar budaya, dia panggil, ini Minang. Negeri Sembilan pun Minang. Tidak, Negeri Sembilan. Orang Minang. Orang Minang ada suku Jambak, suku apa lagi ya Pak ya? Suku Sikumbang. Jadi banyak suku dia. Begitu juga orang Jawa, orang Bugis dan sebagainya. Kita kenal budaya, tradisi dan adab budaya orang Melayu. Baru kita seronok orang Melayu. Tidak perlu pakai yang bagus-bagus, tapi tutur kata yang menarik. Kalau saya pergi ke Solo, berapa lembutnya orang Solo. Selamat siang Pak, silakan minum. Sudah makan belum? Aduh, lembutnya orang Solo. Kalau di Solo ya, perempuan itu dipanggil perempuan Solo. Ya. Tidak. Oh, silakan minum. Ada sopan santunnya yang diajar. Itulah seni murni. Identiti orang Melayu. Aku mau cari perempuan begitu, cantik, dan mukanya cantik, adabnya cantik, sopan santun lagi. Kan? Ini yang dipegang. Bukan saja Solo. Kalau pergi ke Minangkabau, tradisi orang Minang. Berbahasanya. Kan? Apa? Air kuniang. Kalau Sopian lebih ini yang kita perlu kongsi
budaya ini yang perlu dibawa. Kalau anak teater berpegang kepada prinsip budaya ini, jati diri budaya Melayu dipertahankan. Tetap kita pertahankan tradisi budaya, bangsa budaya, negara beradab, keadapan yang terus maju seperti Jepun, Korea. Kenapa suka filem Korea? Kita tanya bahasa dia, latar belakang. Kenapa main suka filem Cina? Latar belakangnya orang Cina bagaimana? Saya juga suka orang filem Cina. Kenapa dulu kita suka filem Hindustan? Zaman Prof. Sofian, zaman saya, zaman makcik-makcik meleleh-leleh tengok Hindustan dan mempengaruhi seluruh Asia Tenggara. Bukan hanya di Malaysia. Tengok filem Hindustan, meleleh hai mata makcik. Kenapa makcik? Kan? Sedihnya betul. Media komunikasi. Siapa yang belajar tentang media komunikasi? Tapi kalau medianya tak bagus, komunikasi tak bagus, siapa nak tengok? Hasil-hasil filem itu, hasil-hasil filem meleweh, tak naklah tengok. Baik saya tengok filem Korea. Ini yang dikatakan perubahan dunia teater. Gagal tidak gagal. Saya nak bayar RM20, mesti teaternya bagus. Baik saya tengok filem. Daripada saya tengok teater bayar RM20, suaranya tak dengar, aktingnya tidak menarik. Daripada keluar ngomel-ngomel, apa cerita apa ya, tak faham itu ini. Habis saya bawa orang akademik, orang akademik cerita apa tu, tak faham lah, pening lah. Sama juga orang baca puisi. Baca puisinya tidak sedap, berdiri saja, tidak menggunakan vokal yang baik, artikulasi yang jelas, orang ngomel-ngomel. Banyak buat dosa, baik tak usah tengok. Kan? Jadi kalau orang bagus, orang katakan anak kecil itu bagus ya berbahasa puisi. Pengalaman saya di Sekolah Menengah Al-Azhar, tingkat 1, 2 dan 3. Seorang pelajar sekolah itu boleh bercakap tentang Muhammad Iqbal. Apakah kalau saya tanya pelajar UKM yang bukan jurusan, kenal tidak Muhammad Iqbal? Sedangkan mereka itu masih sekolah. Karena mereka membaca puisi, mereka tahu siapa dia Iqbal, Muhammad Iqbal. Belum saya bertanya tentang Hamzah Mansuri, Zili Ghazabah dan sebagainya. Pelajar kena tahu siapa itu, penyamun ke dan sebagainya. Ini saya kata daripada awal tradisi ini. Jadi bila kamu bergaul dengan orang, kamu bercakap dengan tokoh-tokoh, kamu kenal. Oh, Hamzah Mansuri. Oh, Hamka, saya baca Hamka. Saya tahu jatuhnya kapal Winderwick di bawah lindungan Kaabah. Menarik filem dia. Baru senang kita diskusikan. Sebab apresiasi itu bermula dari sekitar itu. Dan ingin tahu siapa tokoh Hamka. Tapi kalau si pengajar pun tidak mengajar kepada muridnya tentang apresiasi itu, bagaimana nak tahu? Bagaimana kita nak tahu di Indonesia itu orang-orang pekak berteater, orang bisu berteater? Karena tidak ada di Malaysia, tidak diajar. Kalau dulu ada puppet, saya ingin sekali, berapa tahun sekali kata, saya ingin bawa mengajar puppet. Sebab puppet boleh mengajar kepada kanak-kanak di sekolah rendah dan sebagainya. Ambil cerita tentang Tok Janggut misalnya dan sebagainya. Tapi sekarang siapa tokoh puppet? Tokoh puppet pun tak ada. Yang ada seperti Anwar Pisang kita kata, yang ada tentang perubahan teater orang muda. Habis yang lama, yang kita mempertahankan tradisi, apakah tradisi kita lebih kepada berpolitical environment? Ini yang kita perlu berkongsi, saya kira, untuk generasi kamu yang akan datang, dan bagaimana kamu minat filem Korea atau minat filem Cina, tradisi Cina, atau minat filem Hindustan. Saya kira filem Melayu untuk kamu mungkin yang keempat, kelima.
Kalau generasi mereka ni Prof, saya tengok filem Korea di depan itu ataupun filem Cina di depan. Saya perhatikan semua dulu tengok apa? Korea. Dia tak tengok filem Melayu. Ini kena survey. Kenapa dia tidak tengok filem Melayu? Kenapa, sebab apa? Lepas tu tanya teater. Teater yang bagaimana yang mereka minat? Ini mempengaruhi pada saya, mempengaruhi kalau generasi tua tidak membantu dan generasi muda tidak berubah, kita masih dalam dunia khayalan. 10 tahun lagi panggung seni apa begini lagi ya. Saya dah duduk berapa tahun di sini, Dr. Fadilah tanya. Ada perubahan? Ada 30 tahun. Kan? Kalau 30 tahun, Dr. Fadilah dah berapa tahun? Yang itu yang kita mau, perubahan apa? Lampunya ke, dalamannya ke, warnanya, pendekatan perubahan. Begitu juga anda generasi muda yang lahir tahun 90-an, berubah, tapi bukan menurun, tapi mengangkat satu dunia baru. Dan teater bukannya sebagai teater lakonan, tapi karya sastra kita tetap mantap seperti zaman-zaman Hamka dan seterusnya, Pak Sako dan seterusnya. Kalau tidak, anda tidak kenal. Saya kira mungkin kalau saya tanya Profesor Siti, Dr. Siti Zainun kenal atau tidak Siapa kenal Profesor Dr. Siti Zainun? Belum tentu kan. Saya takut budak sastra pun, budak komunikasi kan, manusia tidak kenal. Sekarang Profesor Siti Zainun yang baru mendapat Anugerah Sastra Negara, mantan pengajar di UKM. Jadi ini kita nak salahkan siapa? Nak salahkan pengajar itu sendiri atau si pengajar tidak kenalkan mereka? Ini yang kita harus bahas sebenarnya, bukan hanya dalam kelompok ini, kelompok yang lebih ke depan. Saya kira ini karena rumusan saya, karena telah digabung tadi, pengalaman yang saya lalui hingga hari ini, saya tengok perkembangan ini. Jadi kita jangan shock sendiri istilahnya, melakukan suatu tidak ada tindakan dan kita harus ada suatu tindakan. Maka itu saya beritahu kepada Pak Jah, kalau ingin buat pemetasan harus ada diskusi, harus ada bengkel. Kalau setakat buat persembahan tapi impak dia apa? Jadi melalui ini mungkin mereka dapat pengalaman. Lepas tu di workshop kan, kita buat workshop akan datang. Saya pesan kepada Teater Rimba, apapun program, tak kira tari ke sastra ke, harus ada bengkel ilmu, harus ada workshop. Jadi ada pengalaman. Kalau setakat persembahan habis, balik tidur, habis itu lupa, kan? Tak tahu apa. Itu saja. Besok buat persembahan lagi, benda yang sama, lupa. Dan harus didokumentasikan sebagai generasi penerus. Cucunya ke, kalau kamu dah kahwin, nenek kamu ke, oh ini generasi dulu waktu saya muda-muda. Gambar Dr. Fadilah masih saya simpan lagi. Masih muda-muda, yang anak dia tengok, oh zaman saya muda gini. Jadi dokumentasi itu penting. Kalau tidak, generasi ini yang saya perlu titik beratkan untuk seterusnya. Saya kira itu untuk sementara ini.